Mrô 23 dơ̆ng. Tơdah ih mă bruă brơi soh kơ arăng, tơl tơlơi abih tơlơi hơdip ih, ih djai brơi kơ arăng, ih tŭ ư mơ̆. Ƀiădah anŭn Yuan, Mi, Prăng, laih anŭn lu ƀing mơnuih pơkŏn, ƀu hmâo phara ôh. Biă mơ̆n. Arăng mă bruă brơi kơ ta, tơdah arăng nao kơ tơlơi djai, arăng kiăng hmâo tơlơi kơmlai ñu kah arăng mă bruă brơi kơ ta. Anŭn yơh. Yua laih. Tơdah mơ̆n ta anăm pơmĭn đơi ôh kơ tơlơi rơgao, kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing ta lĕ. Dŏ čang Mi, dŏ čang Prăng, dŏ čang pô Yuan, pô anai, pô adih lĕ mă bruă brơi tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh. Yua laih ih laĭ. Yua anŭn yơh kơ tơlơi rơngai ta dŏ čang ră anai ƀu hmâo pô hlơi ba kơ ta ôh. Yua yơh. Tơdah ƀu hmâo mơ̆ng ta ngă pơgơ̆r, tơdah ƀu hmâo mơ̆ng ta ba jơlan djơ̆, kơ arăng ƀu thâo djru ôh. Met wa ayŏng amai adơi. Biă mơ̆n. Ƀu hŏ. Samơ̆ kâo ƀu thâo ôh ƀing mơnuih tha. Ñu rơbat. Ñu laĭ lĕ tơguan Mi. Tơguan Prăng. Lĕ tơguan Ơi Adai. Lĕ tơguan ta kiăng iâu laĭ, iâu laĭ, iâu laĭ. Samơ̆ kâo laĭ brơi tui anai. Ơi Adai, ih đaŏ Ơi Adai, ih kiăng ngă tui tơlơi phiăn Ơi Adai mơ̆n. Ih đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai kiăng ih ngă, ih khŏm ngă mơ̆n. Anih hmua lŏn đang kơ ih iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ih ia jăn ia hlim. Laih Ơi Adai brơi kơ ih nao angin sa jua. Laih Ơi Adai črâo brơi ih mơta kiăng jơlan tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi kơ ih kiăng ngă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai laĭ, hĕ kâo brơi kơ ih tơlơi anai prăk kăk mah ñu ba rai kơ ih đôč ôh. Anŭn yơh. Ơi Adai pơtô brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi pơmĭn. Ơi Adai pơtô brơi kơ ƀing ta hăng jơlan ta hơdră. Ñu brơi ƀing mơnuih pơkŏn ñu khăp kơ ta. Biă mơ̆n. Tơdah lĕ ta dưi bưp kơ Ơi Adai. Anŭn yơh. Hrup Môis đưm đă ră hlâo. Ơi Adai dŏ jĕ ta yơh. Tơlơi dưi ta či hmâo yơh. Samơ̆ Ơi Adai dŏ ta kơ ƀing ta. Ƀiădah Ơi Adai dŏ jĕ mơ̆n. Ñu ka ƀu hmư̆ ôh tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta. Laĭ djơ̆ ñu ĕ. Ka djơ̆, ka djơ̆ tơlơi pran jua ñu kiăng ôh. Mơ̆ tơ ih hăng kâo, ka ƀu tŭ ư kơ tơlơi bruă anŭn. Phung djuai ta ngă ƀai jai Ơi Adai. Ƀai jai Ơi Adai. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Bruă lŏn čar ta ƀu hmâo phara ôh. Wơ̆t ayŏng Siu Thuan, wơ̆t kâo, wơ̆t hăng ƀing tơ ayŏng ta pơkŏn, met wa ta pơkŏn. Ta khŏm mĭn. Ta anăm kơnang đơi ôh kơ arăng. Mă bruă bĕ kơ ta pô. Laih pơgơ̆r bĕ bruă kơ ta pô. Hiư̆m pă ta thâo ƀuh hăng tơlơi rơđah, laih jơlan ta ƀat djơ̆ hăng tui tơlơi phiăn kơ bruă arăng kiăng. Bruă arăng kiăng ƀu hmâo phara Ơi Adai ñu kiăng ôh. Lah. Ƀiădah anŭn tui hăng kâo ƀuh ră anai anŭn, lu kơ dŏ mơ̆ng čar Thái anai, klah kơnung pha djuai lĕ anŭn tơpul anai, tơpul adih, tơpul adih, djăp tơpul. Anŭn mơ̆ arăng tơña kâo tui anai yơh. Ñu laĭ ŏng kiaŏ tui lĕ, đaŏ tui lĕ. Kâo laĭ pap ñe, kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah djăp tơpul lĕ kâo khăp. Samơ̆ kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă anai, kiăng pơgop đôč. Kiăng sa đôč jĕ. Kâo ƀu kiăng ôh klah kơnung pha djuai.